Sí, ahí con los muchachos, apoyándolo ahí, jugando y disfrutando del deporte como a todos nos gusta. ¿Le faltó jugadores o no? Sí, faltaron la gente, pero ahí completamos, ahí estuvimos al último y supimos aprovechar y ganar el partido. Ese es el proyecto, ese es lo que todos nos proponemos, ¿no? Ganar. Uno viene a ganar, no a participar. Muchos jugadores talentosos también en el equipo de ustedes. Estamos aquí con todos los muchachos, Maduro, el mismo Pepe, Negro César, Axel, todos los muchachos son buena pelota. Saludos para tu equipo y también para Liga AA. Saludos para Amigos del Gato y saludos para la Liga AA. Gracias.